La princesa Leonor y la infanta Sofía han demostrado su unión y total sincronización con este gesto en su acto en solitario de los premios Princesa de Girona 2024. Cada vez es más habitual ver a la princesa Leonor, 18 años, y la infanta Sofía, 17 años, llevar a cabo actos en solitario. Hace justo un año las veíamos durante su visita a el Bulli 1846, donde ambas se dejaron ver espontáneas y muy cómplices la una con la otra. En una ocasión más reciente, durante los actos de homenaje por la X proclamación del rey Felipe VI, las hermanas demostraron su total este martes 9 de julio, las hijas de la reina Leticia, 51 años, han vuelto a demostrar que su compenetración es total con un gesto de unión que no ha pasado desapercibido para nadie. Sobre las 17.15H, Leonor y Sofía llegaban al taller del escultor Jaume Plensa en Sant Feliu de Llobregat con dos outfits diferentes, pero tremendamente parecidos. El primer elemento que ha llamado la atención es que ambas han escogido el color blanco para esta ocasión especial. Una tonalidad que, bien es sabido, es de las favoritas de su progenitora. Además, nos recuerda al impecable estilismo que la futura reina lució en la jura de la Constitución el pasado 31 de octubre, cuando cumplió la mayoría de edad. También el estilo de las prendas escogidas era muy parecido, decantándose por looks bojo y clásicos, a la vez que muy estivales. La princesa ha escogido una blusa bojo con patrones cuadrados, mientras que la infanta Sofía escogía una camisa de mangas anchas, pompones y bordados geométricos. Sin embargo, si ha habido algo que ha destacado su total sincronización es que ambas han utilizado las mismas alpargatas de Macarena Shoes. Concretamente se han decidido por un modelo beige con cuñas elaboradas con lino viejo. Atadas al tobillo y de tacón bajo, este calzado ha conseguido cerrar ambos estilismos con gratis.